Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Gus The Explore, channel yang masih paut. Saat ini guys, saya sedang mancing, spotnya di Cicati, Sukabumi. Dan ini spotnya mantul guys. Saya ditemani beberapa rekan saya yang senior itu, Aki Fuad. Dan di atas sana, bawah batu sana ada angler abou dan angler ostea. Nah, di sini sekitaran hampir 1 jam saya, tapi masih belum ada tanda-tanda umpan saya dicolek-colek. Tapi lokasinya ini mantap guys. Katanya di sini banyak sekali ikan baung, ikan sidat, dan hampala. Cuma untuk hampala ini airnya sangat keruh sekali. Tuh guys. Buat kalian yang pengen refreshing mencoba spot ini boleh juga guys. Cuma katanya di sini harusnya sore. Cuma kan berhubung saya jauh lokasinya, makanya dari pagi saya udah standby di sini. Oke, sambil ini saya mau ngopi dulu guys. Nantikan kelanjutannya. Doakan juga biar umpan saya disambar babon dan monster sidat sama monster baung. Oke, gitu aja guys. Ya, info ini Cicati berada di Kabupaten Sukabumi yang arah ke Pelabuhan Ratu, yang nanti sungai ini akan bermuara ke Pelabuhan Ratu. Itulah sekedar infonya buat kalian yang ingin mencoba, silahkan aja. Gitu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.